lu ai jahpawt manap jau, kabu hpa kamung kaja mungga pinra kaw na yawng hpe hkap tau hkalum la ai. Dahpawt kalang bai jawm myit mang n-gun la na Chyum laika gaw, Ningpat Ninghpang laika daw kaba 1, 2, 3 hpe hkaja nna, Eden dinghku ngu na ga baw jaw da nngai. Chyum daw langai mi hpe hti na re. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2 kaji 8. Dai hpang Yehowa Karai Kasang gaw sinpraw maga na Eden ngu ai shara e sun langai mi hkai sharam tawn wu ai, dai kaw e shi shachyaw ai shinggyim masha hpe nga shangun da wu ai. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum Karai. Karai Kasang gaw n bung ai shinggyim num hte la hpe hpan da ai gaw, dinghku de na matu re ngu na sharin la lu ai. Dai dinghku hpe shi nan hpan da sai, shi nan de da ya sai. Ndai kaw e anhte dinghku ni shawng nnan sharin la na akri langai gaw, dinghku a npawt gaw Karai Kasang shi re. Dinghku ni yawng gaw Karai Kasang hta gawde ra ai. Dai gaw chyoi pra ai hkungran lam, chyoi pra ai wunli hpe hkrinhtawng shachyaw ginlen sa wa na matu re. Dai ni anhte gaw Karai Kasang n lawm ai tinang hkrai shawng chyawm de kau kau re majaw, anhte dinghku nkau mi wunli n lu ai. Dai gaw ngai nan hkam sha ai sakse re. Karai Kasang de da ya ai dinghku gaw, la langai, num langai, langai hte langai pawng yang langai masa hku na de da ya ai re. Ga shadawn, hpunlum hte nga chyu kayau da ai hpa n mai hka sai. Dai hpe nga chyu kaga, hpunlum kaga naw di dat u nga jang gaw, tsang ayai na lam sha rai sai. La langai mi num lahkawng masum, num langai mi la lahkawng masum byin wa ai lam gaw, tinang a myit ra rai nga ai. Tinang hkum hpe lahkawng masum n mai garan ai re majaw, hkum sai shan n rut n ra yawng hkra tsam si ra chyalu re ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 kaji 28 gaw, kasha shangai na ahkang jaw ai. Kashu kasha ngu ai gaw, Karai Kasang n jaw yang, n mai lu ai, ngu ai lam hpe mung sharin ya nga ai. Mungkan ntsa tsawm dik ai gaw, shabrang ajet hte mahkawn ajet hkungran poi shang ai lam re. Dai hta grau tsawm ai gaw, shan hte bung ai shan zawn re kasha bai shangai ai. Karai Kasang a hkrang bung kanan law law hpe bai shangai jat mat wa ai. Karai Kasang shi hpan da ai mungkan nga yawng dang hta mahkra hpe up hkang hparing hparan na lit ndai dinghku hpe jaw da sai. Ndai gaw, dinghku ni a matu kaba dik ai ahkaw ahkang rai sai. Ndai dinghku kaw e hpan da ai arung arai mahkra lawm sai, hkyawm sai, ngu ai ga rai nga ai. Hpun langai mi, lamu ga lahpa mi jahten ai mu dinghku hte seng ai, dinghku ni lit la ra ai. Tinang dinghku hpe sha tsawra nna, hpun maling, lamu ga chyu jahten ai gaw, Karai Kasang myit du na lam n nga ai, kangka ai dinghku ni n rai nga ga ai. Dai shawng na dinghku hpe Karai Kasang shi hkai sharam tawn ai Eden sun kaw nga shangun ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2, kaji 15 kaw Eden sun hpe yu lajang na hte, sin nga na matu tawn da ai nga. Eden sun gaw dinghku langai, kung kaba wa na matu, maram masam hkaja sharin la ai shara langai mi re, ngu na sharin la lu ai. Dai kaw e hkai sharam tawn ai ngu ai ga si hpe mu lu ai. Karai Kasang gaw dinghku langai, chye chyang kung kaba wa na lam hta shadawn sharam da ai lam hpe sharin la lu ai. Hpa mung nau chye nau lai jang gaw lai wa ai. Dinghku langai mi gaw grai sut su ai majaw, ma bawnu kaja na matu, bawnu hte seng ai lusha hpe a grung jaw sha ai shaloi gaw, ndai ma nau zen lai mat na lachyum n pru mat ai. Grai yak hkak ai, matsan yak hkak ai dinghku kaw na ma hpe gaw, bawnu kaja na matu, malu masha hpe ram daw sha jaw sha ai shaloi gaw, grai kung ai masha hpe akyu kaba jaw ai wa byin wa ai. Mahkra gaw, Karai Kasang a chyeju hte sha seng nga ai. Chyeju gaw ahkyak dik re. Karai Kasang gaw dai dinghku hpe shawng ningnan sharin ya ai lam gaw langai sha re, dai gaw sun kang na namsi hkum sha, shiga madat mara na lam sha tsun ai. Shiga sha madat nga jang, ndai chyeju laing kaw na ban hte ban matut manoi, galwi rawng nga na chyeju jaw da chyalu re, rai timung, Karai Kasang a ga madat sai majaw, shan chye chyang wa ai lam gaw, Karai Kasang kaw na n re ai sha, Satan a mu jut hku na chye wa ai lam re. Dai majaw, n tsawm la ai shan a kaya kahpa lam hpe shawng mu ai. Dai majaw, namlap hte magap shakut ai gade, magap timung n shim lum lu ai, bai kra wa wa re, dai hpe Karai Kasang mu na matsan dum ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3 kaji 21 gaw, shan hpyi bu hpun lawng galaw na shan hpe jahpun ya mu ai, nga. Karai Kasang gaw shi ga madat mat timung, dai dinghku hpe naw tsawra ai, naw matsan dum ai, chyeju ni mahkra n dawm la kau ai. Eden sun kaw na grai n shapraw yang, htaw mungkan de e kaya kahpa n hkrum mu ga, grai shim lum ai alawm apawt re labu hpun lawng hpe galaw dat ya sai. Dai gaw mungga masa hku na Madu Yesu hpe htawng madun ya ai lam re. Lani mi jahkum tsutsup ya ai wa, hkye la Madu Yesu hpe bai bu hpun sumraw la na, Eden sun de bai du wa na, ngu ai masa rai nga ai. Dai ni anhte dinghku ni yawng, Madu Yesu hta npawt hkri dun tawn nna, dai mungga hta madat mara nga ai rai yang, hkum tsup ai Eden dinghku a wunli hpe bai jawm hkam sha lu na ga ai law, ngu na ndai mungga hte tsun ginlen dat nngai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai. Nye garep hta na garep, nye ashan hta na ashan, nang hpe nye prat hta myit hkut sai. Karai jaw ai, nye laksan kumhpa, nang gaw nye a salum nampan rai sai. Nye prat a shinggyim shara, nye salum simsa shara, nang hpe nye prat hta myit dik sai. Nang gaw nye a htoi shagan rai nga, nang hpe nye a prat yawng mahkra ap sai. Dinghta mungkan ntsa, kalang sha sa pra, yaw ai yak ai lam ni mahkra, nang hte lai rap na, matut tawn da ai, ana lata, galoi mung n hten ngang ngang dum da. Ndai mungkan ntsa, sak hkrung na dingsa, tsaw ai nyam ai prat a hkru lam, nang hte rau hkawm na, grup yin sumrat ga, ana lapran, du shang wa di u gut gut.